мен Ая. Ата, мықты, күшті болу үшін не істеу керек? Денені шынықтырып, спортпен айналысу керек, Алижан. Дене тәрбиесі керек. Дене тәрбиесі? Ия, балам. Дене тәрбиесі сол сенің таңертеңгілік бой жазу жаттығуыңнан басталады. Ата, таңертеңгілік бой жазу жаттығуын біз күнде жасаймыз ғой. Дұрыс. Өте дұрыс, балам. Күнде дене жаттығуын жасап жүрсең, сергек те, мықты да боласың. Жүгіруші, ата. Ол пайдалы ма? Мен қатты жүгіремін ғой. Міне. Бәрекелді. Бәрекелді, Алижан. Жүгіру де, секіру де, асық ату мен футбол ойнау да бұлардың бәрі спортқа жатады. Ал спорт адамға өте пайдалы. Охо, асық, футбол? Керемет қой. Менің нағыз жақсы көретін ойындарым ғой. Гол! Футбол ойнайтын кім бар екен, а? Әлияға, доп ойнайықшы? Ойнайық, футбол ойнайық, Ая. Футбол? Екеуміз бе? Неге екеуміз? Міне көжек бар, үшеуміз ойнайық. Я, Әли, маған бір ой келді. Қандай? Футбол ойнауға достарымызды түгел шақырайық, а? Достарымызды? Ая, мынау табылған ақыл ғой. Я, дұрыс айтасың. Ақтөс, Сұңқар, Бота достарымызды шақырайық. Ал олар қайда жүр екен? Әли, артыңа қарашы. Сәлем, достар. Мына бір қызық болды ғой. Сендерді емізде келе тұрғанбыз. Ақтөс, Ботақан, Сұңқарым менің. Керісінше, біз сендерді іздеп келе жатырмыз ғой. Ойнайық деп. Солай ма? Жарайсыңдар. Олай болса, ойынды бастайық. Достар, біз бүгін футбол ойнаймыз. Ойнаймыз. Футбол жақсы. Ойнайық. Мен қақпаға тұрам. Ия, Бота мықты қақпашы. Ендеше, бұлай болсын. Ая, сен өзіңе команда жина. Команда капитаны боласың. Команда капитаны. Ал мен өз командамның капитаны болам. Ақтөс, менің командамда болам. Бота, Әли, Бота менікі. Бота менің командамда болсын. Қақпашым болсын. Жарайды, болсын. Ал біздің қақпаға Сұңқар тұрады. Менше ойнамайын ба? Ойнайсың, көшек. Сен менің командамда боласың. Ойнайым, футбол. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Жарайсың, көшек, алға. Алға, көшек. Шүгір, көшегім. На, көшек. Достар, бәрі де алда әлі. Атамыз. Сұңқар, сен сақ бол. Алақты сүттік. Көрсетейік бұларға ойынды. Уау-уау!
11 метрлік айып добы. Әли, сырттан кейін тебесім. Бота, сақ бол! Спорт менен шыңдалар, жігерің мен ерігің, спорт менен шың.